Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'du. Kajian tafsirul Quran menggunakan tafsirul Jalalain. Kita lanjutkan, kita sudah berada di Suratun Nisa ayat ke-43. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Al-ayat. Ya ayyuhalladzina amanu, he eling-eling wong akeh sing padha beriman. La taqrabu, aja nyedhaki sira kabeh as-sholata ing salat. Ailatu sallu, maksudnya mendekati salat ya kamu jangan salat. Ailatu sallu wa antum hale utai kalian iku sukara, wong-wong sing lagi mendem, minasyarabi sing omben-ombenan arak. Li'anna sababa nuzuliha, karena satwe sebab temurun ayat iki iku sholatu jama'atin, sholat berjamaah fi halis sakri, ing dalam kondisi mendem. Hatta ta'lamu, sehingga padha ngerti sapa sira kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Ngerti maing barang takulun kang padha ngucapke sapa sira kabeh. Ya anta sehu, gambar yang tahu padha sadar padha sehat sapa sira kabeh. Ayat niki nerangake tentang wong sing salat aja dalam keadaan mabuk. Jadi mabuk sendiri waktu itu durung diharamke. Temurune ayat tentang harame mabuk itu pada surah dan ayat yang lain, yaitu suratul Maidah ayat 90, ketika Allah berfirman, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amalis syaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Setelah ada ayat yang tegas melarang minuman arak, kalau itu dianggap sebuah kotoran dari tindakan setan, najis, maka setelah itu sudah pasti hukumnya arak adalah haram. Tapi sebelum itu ternyata keharaman arak itu pakai tahapan, jadi tidak langsung tapi tadrij, secara bertahap. Jadi dimulai dari kamu nak sholat kuwi ojo pas mendem, nah dimulai dari begitu. Nah, ada sababun nuzul, yaitu suatu ketika ada riwayat dari Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Abdurrahman bin Auf, karena belum dilarang arak itu, nyugati Ali bin Abi Thalib. Abdurrahman kan orang termasuk orang mampu. Ayo kita makan bersama di rumah saya, ngajak Sayyidina Ali. Setelah makan enak dikasih minuman arak. Ketika kita sedang mabuk-mabuknya, waktu sholat datang, yaitu sholat maghrib. Nah, ketika saya sholat maghrib diminta untuk jadi imam, aku membaca bacaan Fatihah, qul ya ayyuhal kafirun,
wah kualik-walik bacaannya, malah bacaannya berbahaya menjadi a'budu ma ta'budu. Ya, artinya justru aku menyembah pada apa yang kalian sembah, bahaya sekali. Nah, turunlah ayat ini. Nak lagi mendem atau datang waktu sholat jangan sampai mendem, sehingga ketika sholat tidak dalam posisi mendem atau apa tadi mabuk. Dari itu mereka mulai mengurangi minum arak gitu. Tapi belum lepas. Nah, lepasnya tadi setelah suratul Maidah ayat 90 itu. Ya, karena tegas itu adalah najis, tindakan setan, baru kemudian mereka meninggalkan semuanya sebagai sesuatu yang haram. Wala junuban, lan ora wong sing lagi junub, an ora hale wong sing lagi junub. La junube mau biilajin kelawan jima. Senajan ora burung ada metu, burung sampai mencapai klimaks lanang udah. Au inzalin utawa ngetokno mani senajan ora jima. Wa nasbu taina sapi junuban iku alal hal kata sebagai hal. Wa te junub, tafal junub iku model. Iku yutlaku diucapake apa junub alal mufrad wong siji ya junub. Wa ghairi lan liyane mufrad loro ya junub. Wong telu sak dhuwur wong 1000 junub. Tafal junub bisa digunakan untuk singular, bisa untuk plural. Illa abiri sabilin, kecuali wong sing lewat jalan. Mujtazi sabilin, mujtazi sabilin itu riset ming lewat tok. Musafir itu pelaku. Hatta taghtasilu sehingga padha apa jenenge adus sapa sira kabeh. Wong junub ya ora kena nyedaki panggonan salat. Masjid misalnya. Tidak boleh dia, kecuali kalau hanya lewat tok. Falakum mongko iku kudu sira kabeh antusallu yen to padha salat sapa sira kabeh. Nah wis adus tapi wastisnaul musafiri utai mengecualikan musafir illa junuban kecuali illa abiri sabilin utai mengecualikan wong seneng lewat tok iku li anna lahu krana sak temne iku kudu musafir apa hukman akhara hukum yang lain saya dikang bodho teko ono hukman akhar. Waqilan didawuhke apa al-muradu ta sing dikarepake iku annahyu larang ang qurbani mawadhi as-shalah kang nyedaki bangunan-bangunan salat ayil masjid illa uburaha kecuali hanya nglewati masjid min ghairi muksin sang tanpa mandhet manggon. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal ghaib al-ayat. Wa in kuntum lamun ana sapa kaliyan iku marda wong sing padha lagi lara maradon kawan lara ya buru kang bahayani ing marad mau apa al-mau bani. Kalau kamu sedang sakit, kalau kena air itu bisa mati atau bisa anggota tubuhmu rusak atau paling tidak penyakitmu randang sembuh. Kalau dengan air itu sudah boleh untuk meninggalkan air menuju tayamum. Aw ala safarin utawa ing atase lelungan ay musafirin. Wa antum halate kalian ku junubun wong sing lagi junub au muhdisun utawa wong sing lagi hadas. Au jaa utawa wis teka sapa ahadum minkum saking kang setengah kalian minal ghaiti saking
panggonan hajat, artinya berhajat lah, beol, pipis, ya. Wa utal ghaid iku al makanul muaddu panggonan sing disediake liqadha il hajat kanggo nekani hajat. Ai ahdasa tegese berhadas ngono sapa ahadun. Aula mastumun nisa. Iki utawa ada dua arti lamasa itu seringnya digunakan untuk jima. Nah, kalau digunakan arti untuk jima, aula mastum utawa jima sapa sira kabeh an-nisa ing bojo-bojo wadon. Ini bahas tentang hadas. Batal hadas cilik sing batalke wudu. Sing batalke wudu apa kudu jima. Nak aula mastumun nisa diartikan jima berarti nak demek tok orang ada jima orang batali. Nak aula mastumun nisa ditafsirkan sebagaimana arti yang biasa dipakai untuk lamasa, yaitu untuk jima. Lamasa digunakan untuk demek tangan, itu yo kadang-kadang dipakai. Kalau al-a'immah, para imam-imam, tokoh-tokoh ahli Islam jurisprudence, ahli dalam fikih, ahli hukum Islam, itu lamasa seperti al-Imam Abu Hanifah itu jima. Jadi bagi beliau seorang laki-laki demek wong wedok iku ora batali. Sebab sing batali sing lamasa bermakna jima. Nak sampai jima bojone misalnya itu baru batal. Demek tok ora, itu cara mazhab Hanafi. Asy-Syafi'i lamasa bermakna lams. Bermakna lamasa demek yang tangan. Berarti lamasa itu wong lanang sing dudu mahram demek wedok sing dudu mahram nggih niku ngebatali wudu senajan mung demek tok ora nganti dijima. Demek bojone iku termasuk batali wudu cara al-Imam Asy-Syafi'i dengan lamasa bermakna lamasa. Nah, nak lamasa sing tanpa alif lamastum dengan alif itu jima. Yang paling sering digunakan. Ya kadang-kadang digunakan untuk demek tangan. Tok. Tapi kalau lamasa yang tanpa alif, au lamastumun nisa, itu seringnya digunakan untuk demek tok orang ada yang jima. Jadi kalau qiraahnya aula mastumun nisa, nampak pendapat al-Imam Abu Hanifah lebih kelihatan nyata ketika pakai la mastum. Karena yang la masa yang untuk arti demek itu dia digunakan tidak banyak. Tetapi kenapa al-Imam Asy-Syafi'i la mastum itu demek? Orang jima, orang ada jima. Demek wis batali. Kenapa? Wa fi qira'atin lan ing dalem sujining qira'ah bila alifin kelan tanpa alif. Menurut qira'ah sab'ah yang lain yang dibawa oleh Imam Hamzah bila alifin itu Al-Kisai dan Khalaf, 3 dari qurra sab'ah, dari qurra 7 itu berpendapat atau membaca bukan pakai alif lamnya tapi pendek. Au lamastumun nisa, itu masalah. Kalau kita menggunakan qiraah au lamastumun nisa, demek demek, tidak sampai jima, karena itu alamas untuk demek itu
itu sing zahir. Kalau la masa memang tadi nampak pendapat Al-Imam Abu Hanifah yang nampak zahir lah, nampak kuat. Tapi begitu ada qiraahnya Hamzah, Al-Kisai dan Khalaf, aula mastubun nisa, ya, maka menjadi kuat lamasa yang diartikan demek, karena lamasa yang tanpa alif itu jarang, nyaris tidak pernah digunakan untuk jima. Yo demek tok lamasa tanpa alif. Padahal ini qiraah sab'ah juga. Imam Hamzah, Al-Kisai dan Khalaf. Nah, kalau kita mengatakan yang membatalkan wudu itu hanyalah masa yang bermakna jima, berarti kita membuang qiraahnya la masa yang tanpa alif. Kenapa tidak kita padukan dua-duanya? Kata Imam Syafi'i. Apa yang melarang kita menggunakan dua-duanya, arti dua-duanya? Ya yang membatalkan itu jima, yang membatalkan demek tangan ya juga membatalkan. Sehingga dua qiraah yang sab'ah itu bisa dipakai semua. Menjadi kuat pendapat Al-Imam Syafi'i. Paham ya? Itu antara Imam Syafi'i dan Imam Hanifah. Sekarang ada masalah lagi, yaitu Al-Imam Malik. Beliau menafsir, memerinci. Kalau demeknya seorang laki-laki bukan pada mahramnya, wanita yang bukan mahramnya, itu disertai ada rasa nafsu meskipun sedikit. Jadi momene wong lanang bojone demek bojone wedok karo ada nafsu, bukan demek biasa, demek gandeng biasa krono mek dimek iku cekel, bukan begitu, tapi demek dengan ada rasa. Al-Imam Malik itu membatalkan wudu. Lah demek sing ora sengaja tanpa rasa nyampluk apa piye ngono kuwi. Kepidak sikile tangane cekel meh iku momen. Terus digandeng krana ngawatirke nak kejeglong. Itu tidak membatalkan. Yang tanpa ada syahwatnya tidak membatalkan. Tapi kalau disertai syahwat membatalkan. Itu Al-Imam Malik. Jadi dalam hal ini ada 3 pendapat. Pendapat pertama, tidak membatalkan demek kalau selain mahramnya. Nah, ini pendapat dipimpin oleh Al-Imam Abu Hanifah, yaitu memegangi qiraah la masa. Al-Imam Syafi'i membatalkan baik syahwat maupun tidak syahwat, batal pokoknya memegangi qiraah la masa. Al-Imam Malik melihat juga hadis-hadis. Hadis yang tanpa nafsu, misalnya begini. Rasulullah pamitan kepada Ibunda Aisyah. Ibunda Aisyah pernah bercerita, Rasulullah itu loh sayang be aku, agar aku ditinggal jamaah. Aku disumse. Itu kan ini ya, jamaah namanya sumse. Imam apa jenenge Ibunda Aisyah itu menceritakan begitu, disum. Orang terima dicemek disum. Terus langsung ngimami. Beliau kemudian memadukan dengan qiraah la masa, menghargai qiraah la masa, demek tok. Tetapi juga menghargai riwayat kalau yang tidak dengan disertai nafsu tidak membatalkan. Maka beliau memutuskan jika dengan nafsu syahwat maka membatalkan, jika tanpa syahwat tidak membatalkan.
Itu pendapat daripada Sinten Imam Malik. Ini nampak tengah-tengah gitu. Nampak tengah-tengah. Rada memper nafsu batal iku memper. Nak nyampluk demek ora sengaja kok membatalkan kok poso banget itu masyaqqah. Apalagi kalau sedang tawaf di mana suaminya menjagai istrinya jangan sampai kedesek orang. Kadang-kadang tangannya mesti bersentuhan, susah menghindari untuk tidak bersentuhan. Kalau itu membatalkan betapa repotnya. Maka pendapat Al-Imam Malik itu dikutip banyak yang memakai. Tidak kurang dari Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Talkhisul Habir ada kecenderungan, tidak tegas tapi ada kecenderungan beliau bahwa pendapat Al-Imam Malik ini patut untuk diperhitungkan. Demek, ya oke, demek dihargai, batalkan. Tapi demek yang tidak yang sampai syahwat. Nah, demek yang tidak tanpa syahwat, untuk bukti Rasulullah beri contoh seperti itu tidak ada masalah gitu. Jadi memadukan antara qiraah lamasa dengan qiraah dengan hadis Ibunda Aisyah itu. Beliau menyatakan hadis Ibunda Aisyah itu cukup kuat dan ada pendukung beberapa hadis yang lain. Sehingga beliau secara halus mencenderungi pendapat Al-Imam Malik. Wakilahuma utai karo-karone lamasa karo lamasa. Lamasa karo lamasa. Lamastum karo lamastum karo lamastum. Iku bimakna lamsi. Ya, nak cara Imam Syafi'i, bimakna lamsi wae. Wa utai alamsu iku aljassu bil yadi. Demek kelawan tangan. Lah ternyata kala ngendikake hu ing kilahuma bi makna lams sapa Ibnu Umar, Abdullah bin Umar, sahabat sendiri juga ada. Wa alaihi lan iku ing atase al-jassu bil yad Asy-Syafi'i ta Imam Syafi'i. Wa al-haqa lan madhaake sapa Asy-Syafi'i bi al-jassu bil yad al-jassu utai demek bibaqil basyrati kelan sekerini kulit. Pokoknya kulit bertemu kulit itu jenenge menimbulkan batalnya wudu, menimbulkan hadas kecil. Di sahabat sendiri ternyata berbeda pendapat, ya karena sama dengan Imam Hanafi dan Syafi'i. Pendapat yang mengatakan itu jima lah masa berarti kalau demek orang batal diriwayatkan oleh Abdullah bin Abbas. Wa an Ibnu Abbas yang sang Abdullah bin Abbas wa utawi la mastum iku al jima'u jima itu. Tapi mungkin ada satu pemikiran bahwa beliau Ibnu Abbas mungkin hanya melihat kepada qiraah la mastum, lanya yang panjang. Tapi kalau beliau Abdullah bin Abbas memandang kepada qiraah yang tanpa alif au lamastumun nisa, barangkali berbeda, wallahu a'lam ya. Tapi yang jelas di kalangan sahabat ada dua pendapat. Ada yang demek itu batalke Abdullah bin Umar, ana demek itu orang batalke jima tok sing batalke Abdullah bin Abbas. Tapi sebenarnya ketika ada dua-duanya lamasa dengan lamasa itu tidak bertentangan dalam arti, bisa jadi dua-duanya itu membatalkan. Qiraah lamasa yang membatalkan, lamasa juga membatalkan, demek yang membatalkan, jima yang membatalkan, tidak bertentangan. Menjadi kuat pendapat Syafi'i, menjadi kuat. Tidak bertentangan. Kenapa dipertentangkan? Dalam arti dua qiraah itu bisa jadi memang dua-duanya memang dibatalkan,
membatalkan semua. Demek tok ya batalke, jima ya batalke. Tidak kontradiksi dua qiraat itu. Falam tajidu mongko ora padha nemoni sapa sira kabeh. Ya tadi madzhab Syafi'i Maliki secara makna demek karo wong wedok kok batalke itu mesti ada sesuatu yang misalkan kalau saya istilahkan disertai greng. Biasanya manten-manten anyar demek bojone mak greng, nek wis rada tuwa ngono nanti di apa jenenge nanti dipepetke kadang burung greng-greng. Soalnya manten tuwa gitu. Manten nang lagi kedemek sithik greng. Mungkin sing ana grenge kuwi batalke ya memper. Jadi wong salat itu kan menghindari nafsu. Urung salat kok wis kena nafsu dhisik ngono kan ya ngurangi kekhusyuan. Jadi secara nalar mazhab Malik sebetulnya patut diperhitungkan dalam dunia Islamic jurisprudence. Pembahasan hukum Islam itu harusnya diperhitungkan. Karena ini jarang yang memperhitungkan, seringnya kok Maliki apa Hanafi kalau Syafi'i tok dibentur-bentur ke. Padahal ada pendapat tengah yang Maliki yang bagus. Ya, itu nak kapan ono grenge, ono nafsune batalke, nak ora ono grenge, yo ora batalke. Ada Imam Malik. Dan ini juga didukung oleh beberapa hadis tadi. Falam tajidu ma'a falam tajidu ma'am fatayammamu seterusnya ayat. Falam tajidu mengora padha nemoni sapa sira kabeh ma'an ing banyu. Tata toharuna kang padha bersuci sapa sira kabeh bilang ma'an wis salat kanggo salat ba'da sholati sause mencari-cari wa tabtisilan riki-riki. Wa utawi niki wau lam tajidu ma'an iku rajiun kembali ilama mari kondisi ada bedane apa mak al mardo ing wong padha lara. Jadi orang yang bepergian tidak menemukan air ya kena tayamum. Wong lara mbuh ning omah mbuh lulungan lara sing membahayakan kalau pakai air juga boleh tayamum. Jadi hal yang berbeda. Orang kudu mbok gandengke wong lara sing bepergian, ora ngono. Kuwi lagi kena tayamum, ora lara tok kena tayamum. Bepergian tok ora lara sehat kena tayamum. Ketika tidak menemukan air. Nah, ngoten piye ora menemukan air fatayammamu. Mongko tayamum sapa sira kabeh. Lah ngono kuwi ta nggone mazhab Syafi'i. Lelungan dikatakan tidak menemukan air, murni dibahas ahli fikih. Tidak menemukan air itu kan mestinya tadi dikatakan bakat tolak buat tafsir. Setelah digulai diwonengen depan belakang kira-kira jarak berapa meter ratusan meter memper orang banyu wes lah ditayamum. Imam Hanafi ya cukup diduga kuat ngono wae, diduga kuat dideloki diwonengen ngarep kok ora ono banyu wis kena langsung tayamum ora usah digoleki secara fisik. Kalau misalnya digoleki dideloki secara fisik memang tidak ada air pasti tayamum. Jadi tidak Imam Hanafi itu. Jadi masa setiap mau sholat kudu goleki meneh. Ya ora to. Contoh ada orang bepergian terus istirahat. Zuhur dekne wis goleki ora ono banyu. Mas sholat asar mosok goleki meneh. Ya cukup mau to bahwa ada dugaan kuat karena tadi tidak ada air. Zuhire asar ya ora ono banyu. Ora sampe tak goleki meneh. Kok sakok menu kesane. Itu sebetulnya pendapat Imam Hanafi dalam hal ini. Goleki banyu kuwi nak kapan ada dugaan ada air. Nak blas gak ono dugaan tidak ada air. Yo wis yakin ra ono banyu atau dugaan sangat kuat tidak ada air karena tadi sudah pernah dilihat ketika sholat zuhur. Ya cukup kuwi lah pengetahuan kuwi untuk bertayamum ria. Tayamum ria itu kan.
Uqsudu tegese nujo sapa sira ba'da dukhulil waqti sause masuke wektu. Nah, iki juga akibat dari perlu mencari air, bahwa air tidak ada, itu tidak adanya setelah mandi waktu. Jadi ketika ada syarat harus mencari air dulu sebelum tayamum, berarti ya juga harus mencarinya air itu setelah masuk waktu. Itu madzhab Syafi'i kayak gitu. Hanafi gak usah golek ini air, wong golek ini wae nek wis dugaan kuat atau yakin tidak ada, ora usah. Ora usah digoleki. Kecuali nek ada dugaan ada air digoleki. Lek goleki sadurunge mau salat zuhur, sadurunge salat zuhur goleki ya kena. Ora kudu baca salat zuhur, baca masuk waktu zuhur. Itu mau sangka persyaratan mau. Sa'idan thayyiba ing lebu sing bagus, sing ana gleduke. Tandane apa? Nak kamu tanganmu mbok geblokno, bluk lemah mau ning pasir mau. Ada yang nempel, yang kecil-kecil yang nempel, itu berarti ada debunya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi tadi sa'idan thayyiba. Cara Al-Imam Asy-Syafi'i dan yang apa jenenge yang sama dengan beliau pendapatnya, yaitu debu yang suci. Jadi awas ya, pasir sing ora ana debune, orang kena nggo tayamum, maca tandane nek ana debune kuwi kapan tanganmu geblekno mrono ada yang nempel raketan sithik gitu. Bukan karena teles ya. Nah, debu itu kan tetap nempel rakitan sithik. Lah nek nempele kakean disebul wis. Ojo kakean baru dipakai untuk tayamum. Bismillahirrahmanirrahim. Fabribu mongko mukula sapa sira kabeh bihi kelawan sa'idan thayyiba. En sa'idan thayyiba mau dorbate ini kelawan dua pukulan. Famsahu mongko ngusapa sapa sira kabeh biwujuhikum lawan wajah-wajahmu wa aidikum lan tangan-tanganmu ma'al mirfaqo ini sertane sikut loro minhu sanging aidikum nggih. Wa masaha telafal masaha iku ya ta'adda, bisa mutaaddi apa masaha binafsi kelan awak dhewe ne masaha. Jadi memane famsahu wujuhakum wa selain Quran ya iso wae. Wa bil harfi lan mutaaddine nganggo huruf jar ruba. Innallaha satune Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Iku kana ana sapa Allah iku afuwan zat sing akeh ngapurane. Akeh menghapus dosane wa puron iku akeh ngapurane. Lah niku tayamum itu cara Asy-Syafi'i, tanganmu mbok geblekno ning ngene jenenge ning ngene lemah ke pasir sing ana debune. Tentu sing kering gitu. Terus mbok tepuk wis pertama mau tanganmu, terus mbok usapke ning wajahmu. Usapke ning wajah. Terus tepukan kedua ning ngene tanganmu mau mbok antem kene apa tepuk kene ngene apa debune mau. Nak kekandelen sebul nak sedengan ya rasa sithik. Terus diusapke ning ngene apa jenenge tanganmu. Lah ngusap ning tangan kuwi terjadi dua madhab, dua cara. Ada sing ngusape ming tutuk apa Al-Qur'an iki. Gul terus ngeten nggih. Tayamum cara pertama
kok bingung apa sih? Jadi gebuk plek pertama ini ki, terus nak kapan ke kantor sebul, nak ora ya langsung jadi gebuk ini ki. Karo niat tayamum bisa nggih, angkat dengan niat tayamum. Terus mbok usap ke yang wadah, misalnya gini. Ada nggih. Terus mbok tepuk nemen sekali. Mbok usapke ning tangan. Tangan niku nak nganggo pendapat sing pertama, yang penting sampai apa? Itu gel-gel ngene tak. Ngene tak. Iku pendapat Hanafiyah, mazhab Hanafi kalau mazhab Hambali. Kelas kedua tangan ini tak, usap tangan ini terus sampai gel-gel tangan. Tapi pendapat Malikiyah karo Syafi'iyah mboten. Yo ngantek tutup sikut. Dengan mamane contohnya niku sing kowe padha berarti. Mamane ngene, plek ya. Ini iki. Terus ngene iki. Nanti tapi kita tuh di ingkisikan contoh sampai sikut. Jadi ada dua cara yang dan dua cara itu ya, semuanya diriwayatkan dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Riwayat dari sahabat namanya Ammar itu Rasulullah ngusape tangan meng tutup ugel-ugel tok dan tayamum. Tapi riwayat dari sahabat Jabir dan Abdullah bin Umar sampai siku. Nah, sekarang kalau kita ngati-ngati tutup siku, ya lebih baik tentunya, lebih hati-hati. Nak ngusap sampai siku berarti dua mazhab dilakukan semua, kan gitu toh. Tapi nak sampai ugel-ugel tangan tok iki koan, maka yang sampai siku kan tidak dilakukan berarti. Tapi lebih hati-hati kalau kita ngusapnya sampai siku. Jadi lebih hati-hati. Tapi kita tidak usah nyalah-nyalah ke, hanya sampai ugel-ugel tok ngoten iki. Lah, nak delok iki riwayate luwih akeh sing sampai siku Jabir karo Abdullah bin Umar, sedangkan yang sampai kok sampai ugel-ugel tangan mau hanya riwayatnya Ammar. Tapi riwayat Ammar itu didukung oleh zahir makna liyad. Zahir arti aliyad itu sampai apa ugel-ugel ta, ora sampai siku. Nah, sampai siku biasanya ada penjelasan, contohnya dalam wudu. Dalam wudu kan ada penjelasan sampai siku. Nah, orang ada penjelasan zahir makna tangan ku ya sampai siku, sampai ugel-ugel. Ada. Terus ditambah diperkuat oleh pendapatnya Ammar. Wah, bukan pendapatnya Ammar, riwayatnya Ammar. Terbalik tadi. Ternyata yang pendapat yang sampai apa walik ya ngono ku aku kadang ya tambah tua niku untuk ngaji ku yang cepet-cepet ya tambah tua meneh tambah apa kaya wong lalinan ngono. Jadi sing sampai ugel-ugel kuwi mau justru mazhab Malikiyah karo Hanabilah. Ya, sing sampai siku justru mazhab Hanafi kali mazhab Syafi'i. Saya ulangi. Jadi tadi yang diralat yang pertama tadi itu mazhab yang sampai siku itu mazhab Hanafi dan Syafi'i. Yang sampai ugel-ugel mazhab Maliki karo mazhab Hambali. Gitu. Hanafi sampai sikut sama dengan Syafi'i. Yeah. Hanafi sama dengan Syafi'i dalam hal sampai sikut itu. Sampai apa siku. Lah kalau yang hanya ugel-ugel tok mazhab Maliki karo mazhab Hambali.
Nah dalam kehati-hatian ya nampak mazhab Hanafi Maliki lebih hati-hati dalam hal ini gitu. Karena ngusap sampai siku kan otomatis apa ugel-ugel katut toh ngoten. Nek nak kamu ngusapin sampai ugel-ugel tok siku ora katut ngoten, sampai siku ora katut. Hati-hati terus gampang bae lho ya. Kadang-kadang ngono kok semua salah ada di ini yang sesuai sunnah kadang-kadang ngono. Selain itu tidak sesuai sunnah. Memangnya mazhab Hanafi dan mazhab Syafi'i tidak gunakan sunnah. Lah apa itu yang diriwayatkan oleh Jabir dan Ibnu Umar itu yang sampai siku? Apa tidak sunnah itu? Ya, kadang-kadang ngoten niku krono ngajine dihadapkan pada orang-orang juhala, orang awam, termakan orang awam. Wah, yang sunnah itu yang ini, yang mazhab Hambali sunnah. Selain itu tidak sesuai sunnah. Kita ikut aliran sunnah, malah alirannya barang payah kalau ngeten iki. Mulane enak nak ngaji ngeten iki ra enak. Jadi kita tahu duduk persoalannya kenapa kok ono sing sampai siku, ono sing sampai ugel-ugel. Ngoten nggih. Sing sampai siku ternyata didukung oleh riwayat dari sahabat Jabir dan Ibnu Umar atau Ibnu Umar. Yang sampai ugel-ugel tok itu riwayatnya Ammar, sahabat Ammar. Kita tahu orang terus nuding-nuding saenake dhewe ngoten niku. Lah sing repot ngono kuwi oleh nuding-nuding di hadapan orang awam. Orang awam juga diterima begitu saja. Berarti yang sampai siku iku neraka iku gawe-gawe lho ngono malahan. Bahaya toh. Padahal diriwayatkan oleh sahabat Jabir dan Abdullah ibnu Umar. Mula wong bodho dimakan karo wong gedhe, wong pinter nganggo sing repot wong pinter iku sing nakal untuk dijadikan sebuah kelompok. Berbeda dengan kelompok lain. Ini yang surga. Jadi nak sampai ugel-ugel tok surga, nak sampai siku neraka. Bahaya dong ini pinturan. Mula penting perbandingan ini penting serta memahami dalil masing-masing penting. Ben ora kaku kaya ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara ilal ladzina utu nasiban minal kitab al ayat. Alam tara apa to? Durung ningali sira Muhammad ilal ladzina maring wong akeh utu siparingi sapa alladzi nasiban ing bagian ai hablon minal kitabi saking kitab wa hum utai alladzina utu nasiban min kitab iku al yahudi wong Yahudi, lebih banyak orang Yahudinya sing gawene kono yastaruna kang padha menukar sapa al yahud ad-dhalalata ing kesesatan ai bil huda ditukar dengan petunjuk dibuang diambil kesesatan. Wa yuriduna padha ngarepake ngono sapa alladzin antawillu ing yen padha tersesat sapa sira kabeh asabila ing dalan aitu tiu tegese padha salah sapa sira kabeh salah thariqal haqqi ing jalur kebenaran litakunu supaya ana sapa kalian iku mislahum sepadane alali wong sesat biasane ngajak-ngajak wong liya untuk sesat. Wallahu halidatu Allah iku a'lamu perso sapa Allah luwih perso ya ada itu bulan musuh-musuhmu ingkum tinimbang kalian sendiri payuh biru mengkaweh berita sapa Allah kumeng kalian bilang ada itu kita jitani bu supaya iso ngedoi sira kabeh rumah ada wa kafalan wis cukup sapa billahi Gusti Allah kaidah kanggo tauhid itu dipayah banget cukupe sapa Allah. Allah banget anggone cukupi. Apane waliyan zat sing iso ngreksa, hafizan iku zat sing ngreksa lakum kanggo sira kabeh minhum tinimbang ada itu. Allah lah yang iso menjaga kamu, tak perlu kamu berkoalisi dengan musuh-musuh. Wa kafalan wis banget cukupe sapa billahi Allah. Apane nasiran zat sing aweh pitulungan aimani antegese iso bilani lakum kanggo sira kabeh iso mencegah kanggo kalian kabeh bilani mencegah mingkai di saking rekod sayane ada itu
minal ladzina hadu yuharrifunal kalima amma wadhi'i al-ayah wa minal ladzina iku di antara orang-orang hadu kang padha jadi Yahudi sapa ladzin ay kaumun tegese utawi ana kaum ada di antara mereka ini tabaid yuharrifu kang padha merubah sapa kaum yughayyirun al kalima ing pira-pira kalimah alali ya al kalim anzala wis nurunake sapa Allah fit taurati ing Taurat min na'ti Muhammadin sang sifat Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma wadhihi sang panggonane al kalim allati ya mawadhi bubi awdi letakkan apa al kalim alaiha ngatasi allati wa yaqulun lan padha ngucap sapa allati lin nabi maring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ida amarana likane wis perintah ngono sapa nabi hum ing allati bisain lan sesuatu jadi wong Yahudi nabi ngendikane nabi Muhammad itu jawab sami'na wa asaina sami'na kami mendengar qaulaka ing ucapanmu Muhammad tapi wa asaina dan aku tidak mentaati mendurhakai amroka ing perintahmu aku gak urusan karo perintahmu tapi aku dengarkan ucapanmu wasma' lan krungu sira Muhammad mal bales ghairu musma'in hale muga-muga ora iso krungu sapa sira muga-muga kamu budek pengajarke dengarkan ini kata-kataku kata mereka Yahudi tapi semoga kamu budek saja deh halun ayhuwa dikesete ghairu musma'in iku halun al di makna doa kelawan nganggo arti doa aila sami'ta muga-muga kamu ora mendengar budek wa yaqulun tan padha ngucap sapa allazi lahu maring nabi ra'ina la ra'ina itu asline dalam bahasa Arab adalah tolong jaga kami perhatikan kami tapi dalam bahasa yang biasa dipakai oleh orang Yahudi ra'ina itu diartikan sangka ru'una bagi mereka itu ra'ina itu beri bau badek panjenengan naik kamu berikan bau badekmu itu pada kami ngenyek tadi bapak du'nuhu ya lan temen wis dilarang apa an khitabi sanging matur di nabi biha kelawan ra'ina padahal dilarang wa ya ra'ina itu kalimatus sabbin kalimat sing kanggo mencerca bilughatihim lan bahasane wong Yahudi layan hale berubah ay tahrifan bi alsinatihim lan lesan-lesan mereka alabi wa ta'nan utawa layan krana berubah wa ta'nan lan krana nacat ay qadahan fidinil dalam agama ay Islam menyek agama Islam walau annahum ay walau sabata lamun tetep apa annahum sa'dina alladzin mau iku qalu padha gelem ngucap sapa alladzin sami'na wa ata'na mbok ngomong sami'na wa ata'na ora sami'na wa asaina sami'na kami mendengar ucapanmu wa ata'na dan kami taat badala wa asaina wasma banggurna mbok ngono aja wasma ghairu musma'in ngenyek wasma lan ngrungokno sira fakotane broko wanggurna gantinya ra'ina adalah unggurna tolong perhatikan kami unggur perhatike panjenengan ilana pada kami badala ra'ina lakana moko iki ana apa qalu sami'na mau iku khairan lebih bagus lahum kanggo alladzin mimma tinimbang ucapan-ucapan qalu padha ngucapke sapa alladzin ku ing ma wa aqwama lan luweh jejeg adalah tegese luweh adil minhu tinimbang ma qaluhu mau
walakin la'ana tetapi wis nglaknati hum ing alladzin sapa Allah abada laknat iku ngedohake sangka rahmat ku laknat abada tegese wis ngedohake hum sapa Allah hum alladzin ar-rahmati sang rahmate Allah bi kufrihim sebab kufure alladzin wala yu'minuna mongko ora padha iman sapa alladzin illa qalila kecuali kelompok sithik minhum iku setengah saking qalilan minhum saking qalilan ora satu di kobal minhum saking alladzina dari kelompok mereka Yahudi itu yang belum mlebu Islam beriman karo Rasulullah itu mensidik banget yaitu ka Abdullah bin Salam wa ashabihi kaya dene Abdullah bin Salam dan sahabat-sahabat kanca-kancane